Assalamu alaikum, Bai Sankare Fans Club. Assalamu alaikum, Soninkara Political Forum. Yoo, ali baadiŋ le mu Ousainou Bai Sankare. Yoo, the political commando. Bii n naata le ka update ndi meŋ keta National People Party. Yoo, aniŋ a la minitaaloolu meŋ bee be jee, aniŋ a la membaaloolu bee, ka a bo nte faŋo kundiŋo la. Yoo, alhamdulillahi, n be naa butoo loo la. Yoo, ka naa ka tame taa ka National People Party ka tame, ka tenteŋ, ka fufulee niŋ kendoolu bondi ɲoo to. Yoo, alhamdulillahi, wo le keta meŋ ti n be naa congress le la. Anduŋ wo congress ɲiŋ kono, anduŋ ntelu moo kiliŋolu loota jaŋ ka a fo ko, doolu be n kono, wolu ye i faŋ ke samoo ti. Doolu be n kono, wolu ye i faŋ ke ɲaadi ɲaadi le. Muŋ ne be i la monee bondi la, wo le mu congress ti. Anduŋ saayiŋ n be naa ɲiŋ congress meŋ na teŋ, saayiŋ i be dukudukoolu la, i be i faŋ ke la komi itelu le ye atelu kanu, i be i faŋ ke la komi itelu le ye President Barrow kanu, i be i faŋ ke la komi itelu le ye Gambia diŋolu kanu, a ye a tara a bee faniyaa. Kaatu n be naa meŋ waliŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, tooɲaa kesoo le be labaŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ, tooɲaa kesoo le be labaŋ na NPP kaŋ, anduŋ moo te moo nakari noo la koteke. So muŋ ne be wo monee bondi la, wo le mu congress. Anduŋ congress ɲiŋ kono, mennu be podiŋ podiŋ kaŋ, i be baluu kaŋ falintoolu la. Wolu le be naa wuli la koteke, ali ŋa kaari support, ali ŋa kaari ke teŋ. Anduŋ 5 years jamfata le, 5 years maŋ ke tili 5 ti. 5 years maŋ ke tili 5 ti. Anduŋ moolu ɲanta meŋ understand na, niŋ ali mistake ta, ali ye ɲiŋ moo kuntaŋo meŋ laloŋ ko i be ɲaato, ali ye i murundi jee koteke. Woto a maŋ jare moo niŋ UDP nkoolu ye taa election la. A maŋ jare moo niŋ UDP nkoolu ye taa mayor election la. Wallahi, billahi, tallahi, n ka n kali n niŋ Ala teema, n ka wo le fo ali ye. The National People Party members olu, n be naa congress le la. Anduŋ atelu le ye ɲiŋ moo kuruŋolu loŋ, atelu le ye ɲiŋ cakakewolu loŋ, atelu le ye a loŋ moo kuntaŋolu mennu mu i ti. So niŋ ali mistake ta, ali ye ɲinnu murundi a noo to. Niŋ ali muruta, ali mistake ta fo i ye ali nene, i la ɲiŋ kodindiŋo meŋ ŋa a loŋ ko i be a taa la, i be a habu habu la President Barrow bulu, i be naa la sika la ka naa ka a dii atelu la, fo ali ye vote i ye koteke, i ye naa i la second mandat ke. Niŋ ɲinnu ye i la second mandat ke, billahi wallahi tallahi, n kalita n niŋ Ala teema, a maŋ jare moo niŋ UDP ye taa election la, a maŋ jare moo niŋ UDP ye taa hani mayor election la. Wo te hani bylaw doo to. Kaatu meŋ tambita presidential election, I know. Ntolu ŋa a loŋ ne, a maŋ jare moo ye naa sii i be diyaamu la. Meŋ tambita the MP election, deputy election, and National Assembly election, meŋ tambita, ntolu ŋa a loŋ ne, a maŋ jare kumoo ye fo. Nte be wo le sika la ka a fo ali ye, ali ŋa sii tek, ali ŋa n na investigation ke, ali ŋa n na sondomoolu miirandi, ali ŋa n na sondomoolu tenteŋ, jumaa le be ɲiŋ NPP samba noo la, jumaa le be NPP nka diŋolu ɲaajiyo fita la, jumaa le be sii diyaamu noo la Gambia diŋolu ye, jumaa le maŋ a faŋ ke samoo ti, jumaa niŋ jumaa le ɲanta ka ɲiŋ bankoo tenkuŋo niŋ kayiroo ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntelu, wo le ye ntelu suulaa. I fele, i be taa kaŋ, yaa, i be i faŋ samba la biroolu kono, i be attention dii la ali la, bituŋ taa ɲiŋ saŋ a taa la, ali ye taa fenkoo saŋ, ali ye ke teŋ, ali ye ke teŋ, a bee naafikiyaa. Kaatu i ye a loŋ ko n be naa congress le la, i la mandat banta le. Anduŋ congress ɲiŋ n be naa la, n be moolu le tomboŋ na, meŋ ŋa a loŋ ko a ye balafa diŋo soto Gambia diŋolu ye. N be moolu le tomboŋ na, meŋ ŋa a loŋ ko a ye balafa soto NPP nka diŋolu ye. N be moolu le tomboŋ na, meŋ ŋa a loŋ ko Gambia diŋolu si a fo ko askey. Bari niŋ ite funtita i ka i ke dadi kama ti. Moolu be i buloo coodi la, a fele, a fele, a fele, a fele. Ali ŋa wo stop de. N be taa congress le la. And that congress, a be duu la le de. A be duu la le de. Moo kana sila feŋ feŋ na. Hani ŋa a juubee ko President Barrow, a te n samba noo la ŋa taa congress ŋa a bondi. A mu Gambia la president le, bari NPP la secretary general yaa. N si a bondi noo, NPP as NPP. NPP mu parti le ti, parti meŋ ŋa a loŋ ko a loota le, parti kutoo le mu. Anduŋ ŋa a tu n kaŋ ne, fo Ala naata n maakoyi, ŋa President Barrow ke ɲaatonkoo ti, fo Ala naata n maakoyi, Ala naata a ke fo n keta bankoo la president ti. Fo n naata mara moolu la. So moolu ɲanta wo le understand soto la. Nte maŋ tara NPP, nte maŋ tara President Barrow support kaŋ. Nte be NPP le support kaŋ. President Barrow naata le tomboŋ ka ke leader ti. So moolu ɲanta ka wo le understand, so ka a fo ko haa, Bai Sankare teŋ niŋ teŋ, n dammaŋ kana ɲoo attack, n dammaŋ kana ɲoo attack. Ite be NPP kono, i be tiɲaaroo la, i be naafikiyaa la. Ŋa meŋ ke n na leader ti, ŋa meŋ ke n na party la ɲaatonkoo ti, i be taa faniyaa fo la wo ye. Ite ka a fo nte ye ko, haa, ali n dammaŋ kana ɲoo tenkereŋ. N dammaŋ kana ɲoo tenkereŋ. What is the problem? Muŋ ne mu problem ti saayiŋ? Ite maŋ i la kurutoo kuu a ye seneyaa. I ko i ka taa wandi kurutoo le kuu. Ali a juubee, kurutoo meŋ be ite bulu i la buŋo kono, wo be nooriŋ. Ite ko i maŋ saafinoo soto ka wo kurutoo kuu. I maŋ omo soto ka wo kurutoo kuu. Ite ko i ka taa wandi koridaa le kono, ka wolu la dindiŋolu la kurutoolu taa, ka a fo ko i be wo kuu la. Come on, man, wo te possible noo la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ Ala ye diyaa, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ɲiŋ Gambia diŋolu ye diyaa. Ntelu maŋ banku soto, ŋa Gambia le soto. Ntelu ŋa taa le ŋa NPP loo. Kabiriŋ ŋa NPP loo, n ko a ye ko ŋa President Barrow tomboŋ. A ye ke party leader ti. A ye ke Secretary General of the party leader, NPP, National People Party. So, niŋ ntelu ŋa a loŋ ko tooɲaa tooɲaa de, ŋa meŋ tomboŋ de, a maŋ n na ɲaa faa, walla nunto lafita a la, bari saayiŋ n maŋ lafi a la, n si ate jenkendi kara doo la. Because ate ŋa a windi 5 years le mu. Bari janniŋ 5 years ɲiŋ kono, n be meŋ tomboŋ na a nooma, meŋ be ke la a nooma, n ka la de, wo ye continuer, a ye taa politikoo la. Wo le be diyaamu la Gambia diŋolu ye koteŋ. I ye moolu taa le ka moolu la parti taa, i lafita i ye a jakasi, jakasi, jakasi. Duku dukoo niŋ naafikiyaa. I ye a loŋ nte naafikiyaa, n buka lafi a la. N buka lafi ka moo jamfa fanaŋ, jamfantiŋo n daa te wo to. Because niŋ nte n be deeriŋ, n be deeriŋ, i ko, haa, ite ɲanta dee la le. Haa, i ɲaa be kuriyaa la parti kono. I ɲaa be i la i be President Barrow tapale a kaŋ. I ɲaa be i la i be President Barrow nakari kaŋ. Ite be deeriŋ wo le, i ka a fo ko hani ali i bula rek, ali ŋa i bula, ntolu dammaŋ ne mu. President Barrow nene te a fo la ko nte Ousainou Bai Sankare taata a nooma, n ko a ye ko moo 300 le be i bulu, koroo dii n na. A maŋ possible. Niŋ moo 400 be i bulu, moo 500 be i bulu, ite ye naa rek. A maŋ jari i ye taa president yaa, ka a fo ko n lafita wolu la programme ke la, n lafita, Japata Njaay le ye n muta faa ti, Kunkujayankoolu le ye nte muta faa ti, Sakata Njaay le ye nte muta faa ti, koroo dii n na, i ye koroo sika i ye a dii i la, ite ye naa wo koroo taa, i ye fuyoolu soŋo bondi jee, i ye koroo ɲiŋ taa, i ye a bee pasara pasara, i niŋ sunkutuo ye taa afara suboo domo la. A tara hani moo kiliŋ maŋ ite muta faa ti. N ko siifaa le be NPP kono. So, niŋ nte suruta n kaŋ ko n be wo dulaa taa la ka address. So, that means nte maŋ tara NPP tiɲaa kaŋ, n ka President Barrow le maakoyi. Moo kana President Barrow, ali kana a tapale. N be na ɲiŋ congress meŋ na, ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa kamma, ŋa moo kendoolu tomboŋ. Ŋa moolu tomboŋ mennu ye a loŋ ko i ye balafaa soto moolu ye. Ŋa moolu tomboŋ mennu ye a loŋ ko i ye balafaa soto, ali juubee. I maŋ lady councillor je. Wolu la groupe be ke la tek, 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 tek. Lady councillor, wolu, moo buka wolu yabu. N ko wolu, kabiriŋ Yaya Jammeh time, moo buka wolu yabu. Lady councillor be jaŋ bankoo kono jaŋ. I be baluu kaŋ ɲaameŋ, nobody know. Anduŋ wo te a tinna i te la mitinoo, i be a ke la le. Wo te a tinna i la kafuŋ kafuŋo, i be a ke la le. N ka doolu moyi i ka a fo ko, lady councillor, lady councillor meŋ dookuwo ɲiŋ bankoo kaŋ, jumaa le ye a dookuyaa? Ntolu dammaa ŋa ɲoo loŋ ne. N ko doolu ye i la koridaa le waafi ka taa duŋ i la politikoo kono. Fo ntolu moo be je jaŋ. Donc, tooɲinoo rek. Doolu ye i la koridaa le waafi 6 million, i ye a dundi politikoo kono. A maŋ ke wo ti pour tooɲinoo to, moolu si a fo karisa, karisa. A maŋ jari wo bee diyaamu. Ali ŋa taa, n be taa congrès de la, ŋa n na parti loo, a ye loo a siŋ fuloo la kak. Moo wo moo ko a be NPP feŋ ke la doroŋ ŋa a jenkendi. Niŋ i ye a je ɲiŋ mankaŋo bee be keriŋ, ɲiŋ sulu saaji maŋ be keriŋ, mennu be n bala, wolu le maŋ correct. Wolu le maŋ correct. Nte be wo le sika la ka a fo ali ye. Because ɲiŋ dumoo sotono be ke kaŋ waatoo meŋ to, ntolu bee be jaŋ ne. A faŋo tanta la suwo kono le. Wolu meŋ to i naata jee, kuma jamaa le fota. Ka taa bula Dakar, mennu keta jee, i ye i te moolu bee loŋ. Anduŋ moo koteŋ te wolu loŋ na fanaŋ. Yoo, wo le ye a tinna n ka a fo i ye ko, i ye muɲa, i ye sabari, i ye Ala muta rek. Yoo, kana naa forumoo kono, i niŋ moolu be debate la. Ala ye meŋ loŋ, wo kaaɲanta le. I keemaa a funtita kuma luulu, a niŋ wo le funtita. Anduŋ wo kuma luulu fanaŋ, i ye a niyo bondi wo le to. Wo kuma luulu ɲiŋ fanaŋ, wo ne kabi doolu, kayiroo bee naata wo le to. So, niŋ ɲinnu be i la taaliŋ taaliŋ diyaamoolu la, ite kana diyaamu. Kaatu kumaa te i daa la. Kumaa te jee, i ɲanta meŋ fo la Gambia diŋolu ye. Kumaa, i la kumoo banta i bulu le tati. So fo i ye naa duŋ ɲiŋ taariku foolu la. I maŋ taariku kuu loŋ. Bon, wo le ye a tinna i be diyaamu kaŋ doroŋ. Haa, Solo Sandeng is a hero. Bii, a be kaburoo to, nte be duniyaa kono. Bari niŋ ŋa kumoo fo a ma meŋ ŋa loŋ ko a maŋ soto, the day of the judgment, Ala be n wulindi la le, n na bo kumakaŋo fo la. Solo buka moo nakari, a buka tooɲaa fanaŋ nakari. Kuu wo kuu doroŋ, anduŋ meŋ be muta la a bulu nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, no water what. Yaya Jammeh la mansayaa ye tiɲaa, wo ate niyo ye tu. Billahi, waati wo waati Solo Sandeng ka ɲiŋ ne fo nte ye. Yaya Jammeh must go, wo nte ŋa a faamu. Toujours, Solo Sandeng, wo le mu a la statement ti, hani tu yere na arrêté, a keta jee le, a ye kuma kendoo fo wo luŋo la fanaŋ. Ŋa meeting doo fanaŋ ke Serekunda, wo meetingolu bee, a ye kuma kendoolu fo wolu bee to. Yoo, so bii, niŋ i ye a je ite keemaa taata puru Gambia ye freedom soto. Gambia la Gambiayaa le mu doroŋ. Bari n'o de na ɲiŋ dalasi kutoo meŋ ŋa loŋ ko na 100 dalasi kutoo meŋ funtita, Solo Sandeng na kuŋo le ɲanta tara la jee. Haa. Walla ŋa dulaa too laa a la, ŋa dulaa doo dadaa, a ye tara Solo Sandeng Highway. Haa, wo bee ɲanta ke la le. Yoo, bari, i ye a loŋ duku dukoo, ali maakoyi ye saatee meŋ loo, maŋ a ɲaa soto, wo le be a tee la. Ali maakoyi ye saatee meŋ loo, maŋ a ɲaa soto, wo le be a tee la. Ɲumma, muɲoo niŋ sabaroo taa ɲoom. A ke Ala kamma, ka kara naa forumoo kono faŋ. Nte maŋ lafi i jaŋ forumoo faŋ kono. Ala mutaroo, Ala ye meŋ loo kaɲanta le. Ala ye ite keemaa joo arijanna Firdaws. Saayiŋ ite meŋ fanaŋ tu jaŋ, Ala meŋ, barajoo meŋ be jaŋ, a bee be taa le ko. A diŋolu, m bee be Ala daani la le, i ko moo ye baraka. M be Ala daani ka a diŋolu ye baraka. Anduŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ, a diŋolu barakata le. Because bii, moo buka a la diŋolu la mankaŋo moyi ka a fo ko Solo Sandeng la diŋolu ye ɲiŋ ne ke, Solo Sandeng la diŋolu le ke. No. Itolu be i la dookuwo la, i be i la rabaraboo la, i be baluu la ɲaameŋ, nobody know. Fo i ka cuura koyoo le miŋ baŋ, fo i ka caaloo le domo baŋ, fo i ka cikinoo le ke fenkoo to baŋ. Ala Allahu subhanahu wa taala le ye wo loŋ. So, wo Ala kiliŋo ɲiŋ, wo le be keemaa joo la arijanna Firdaws la. Duu, kana wo jaabi. Kana a jaabi. Niŋ i ko i be a jaabi la, a be naa la jaŋ ne koteke, talabu talabu diyaamoo, so wo mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ fenke, because a ka diyaamu mennu ye, wolu maŋ a loŋ, bari ntolu ŋa a loŋ ne. Ntolu bee tarata United Democratic Party. I know, ŋa moo wo moo la class loŋ ne. Aniŋ ŋa moo wo moo la daajikoo loŋ ne. So, wo le ye a tinna kabiriŋ ntolu siyaata NPP kono, ate duute, a ye a loŋ ko a la TikTokolu bee te work noo la. So, wo le ye a tinna a taata ɲiŋ moo kuntaŋolu bee sabaŋ, sabaŋ, sabaŋ naa la, a ye naati, a ye bee juruma duutoo koto. So, wo le ŋa a fo a ye ko political tantankosila le mu a ti. Duu la politikoo be wo le ɲaama, komi tantankosoo. I ye a loŋ political tantankosila be wo le ɲaama. Ate le ntolu bee naati. Duu Sanoo le ntolu bee naati. So ate ka meŋ ɲaa, niŋ a taata saatee meŋ kono doroŋ, a ka tara taŋ, a ka diyaamu jee le, bala, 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 saatee moolu bee ye naa. Niŋ wolu bee naata doroŋ, a ye fenke doroŋ, hii, a taatoo fele. I buka a je wo saatee la koteke de. A ye a loŋ ko saayiŋ ŋa wolu bee soto le saayiŋ. So wolu ye n na tantankosi kaŋolu ye a enjoy ne saayiŋ. A be wolu bula paragat, a ye taa Fooɲi Jaaroyi. Niŋ a futata wo koteke, a ye tantankosi, a ye tantankosi, wolu bee naa funti koteke. So, niŋ a ye a loŋ ko saayiŋ wolu fanaŋ na tantankosi kaŋo fiiloo soto le. Right. I buka a je wo la koteke de. Saayiŋ bitoo, right, a ye naa bureau kono foloo, a niŋ a la pick-up. Niŋ a futata bureau kono, buru, a ye sebe santo foloo. M maŋ a loŋ fo Roy walla Piccadilly be taa kaŋ doroŋ, wo be saba kaŋ doroŋ, wo be psychology kaŋ doroŋ. Bitoo, Uncle Duu, Uncle Duu, Uncle Duu, Uncle Duu, niŋ a lafita a ye i jaabi, niŋ a maŋ lafi a te i jaabi la. So, Duu la kuwo be wo le ɲaama. So that mean, niŋ ate ye Solo, niŋ a ko ate ko a be Solo Sandeng la history le fo la, a ye meŋ loŋ a ka wo le fo, bari on the deep, Duu te wo fo noo la. That demonstration la kuwo, wallahi billahi tallahi, Duu te hani feŋ ne fo noo la. A be kuu kiliŋ ne fo noo la de, kabiriŋ i ko i be funti la, because Solo Sandeng kabiriŋ saama le wo ɲanta ka funti, a ye a fo feŋ feŋ mu UDP la member ti, komi UDP la moo ponkol jatabaalu. Komi UDP la jatabaalu, a ye a fo wolu bee le tu. A si ke noo Solo Sandeng si Duu call le ka a fo ko, aha, m be funti la le, m be ke la teŋ ne, m be ke la teŋ ne. Because a jikita le ko a be a faasaa la le. So, aduŋ Solo Sandeng jikita moo jamaa le la ka a fo ko niŋ n funtita, at least wolu bee be funti la le. So, wolu bee maŋ naa funti. Hani Lawyer Darboe faŋo juubee. Kabiriŋ Lawyer Darboe ko m bee funtita le. Doolu funtita le, bari doolu maŋ funti. Doolu maŋ taa. Ɲiŋ Hamat Bah meŋ fele jaŋ, tourism minister, a ko a ye ko m batu n ka taa Wura ne n ka naa, hani bii wo maŋ naa jee koteŋ. Ɲiŋ Hamat Bah kiliŋ kiliŋo, he disappointed Mister President Barrow. Atolu bee mu wo loŋ. So niŋ i ye a je nte Hamat Bah la kuwo m buka involve jee, because nte ŋa a loŋ ne ko a bula. So ate fanaŋ be wo le ɲaama. So ɲiŋ demonstration la kuwo, ŋa ɲina wo bee la. Banku dookuwo le mu kummaa ti. Wo le ntelu lafita ka Gambia, ŋa Gambia dookuu. Bo bankoo meŋ ŋa a loŋ hani fansuŋ kulundilaa ntelu maŋ a soto. Fansuŋ kulundilaa le mu, fansuŋ kulundilaa de, ntelu maŋ a soto. It's 950 vehicle. Moto 950, wo le be government bulu. Bari bankoo la kulunkuwo, i maŋ wo fatti. Milioŋolu le ka fili. Bari ayi, polisoolu ye sii, i buka taa wolu arrest le. Armed robbers, corruption be keriŋ bankoo kono, i buka taa wolu la kuwo to de. Saayiŋ i ka i push ntelu la politique, anduŋ moo dantaŋ nte de. Paalu Jawara le mu. Aniŋ a la boss. I la wo Kabudu office. Bo Demba Sow daati i la class kuwo to. You understand? Landing, moo bee ye a loŋ ne is the best operation. Landing Bojang. You understand? Bari i ye a loŋ Gambiyankoolu, Gambia buka lafi dookuulaa la. Dookuulaa kendoo. No, itolu buka lafi wo la. Itolu lafita meŋ na doroŋ, meŋ ka i la jiifoolu fandi. It's good. Bari n'o te dookuulaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaŋ bii, niŋ ŋa wolu samba n na polisi kundaa to, ŋa ɲaatonkayaa dii wolu la bii, Gambia be tenkuŋ na tek, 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 tek. Billahi wallahi, Gambia be tenkuŋ na tek. Hani suutoo talaŋ 3, i si dindiŋo kii video kono a ye naa, wallahi wallahi, nobody can touch. Haa. Bari niŋ i ko nte niŋ kaari le mu baadiŋo ti. Haa, n na boyo boyo le mu a ti, dugalante palaasoo i taata i ye a dii wo la, a la makaamoo maŋ sii. So, i maŋ a je ko accident siyaata driving. So, niŋ lansinoo te a bulu, meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ moto noo, i ye lansinoo sika i ye a dii a la, a maŋ accident soto. The best police be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, meŋ ŋa a loŋ ko i be looyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i jarita ɲiŋ bankoo, i jarita i ye kuu wo kuu ye ɲiŋ bankoo kaŋ. I te moo konoɲaa juubee la, i te feŋ feŋ juubee la, i be wo le ke la. Niŋ ali lafita ali ye naa. Bari Jankata nte doo dee la de. Allahu akbar, Jaaranko. Abulaye, Abulaye, Abulaye Saɲaŋ kay. I ka a bota Jaara le, Jaara Jifir, bari a la original bota Kiyaŋ ne. Haa, i ye a loŋ Kiyaŋ i te tuu noo la wo to. Sulu kantoo le be jee, aniŋ mono miŋo. So, i ye a loŋ kabiriŋ Boriba naata, doolu tuuta Jaara Sooma le, doolu tententa Birikama. Kaba Fita. Haa, kabiriŋ itolu naata i ye poolu yiroo jee ko jaŋ ne mu Banjulu ti. Saayiŋ ko i te tambi la koteŋ. Haa, Bayi Sankara le mu de. Ala la dimbaa. I te wo faa noo la. Nte de, m buka balu falintoo la. Mantakunda maŋ nte employ. M be voluntary le la. Nte be muŋ ne feŋ ke noo la wo la? Ŋa deŋ ŋa kuriyaa ke, ŋa deŋ ŋa président jamfa. No, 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 no. Nte Ousseyn Bayi Sankara te soŋ na wo la. Ŋa président Barrow siindi le. A ko n dammaa te ɲiŋ dunoo samba noo la. A ye doolu taa, a ye doolu taa, a ye doolu taa. Puru m bee ŋa Gambia dookuu. So ite ko hayi, saayiŋ nte meŋ taa, m batu ŋa Gambia diŋolu betray, m batu ŋa Gambia diŋolu naafuloo domo, m batu ŋa wuliyaa fo président Barrow ye. Bari ŋa a miira niŋ ŋa ɲiŋ wuliyaa fo, Bayi Sankara be n sutura la le. You are joking. Niŋ moo be wo le miira la, i be a joke la. Wo le mu baadiŋ maa Bayi Sankara. Fo waati koteŋ. Nte wo kay, silandiri kuwo kuma nte. Abulaye Saɲaŋ, tantaŋ ko si te i ma. Ka Bayi Sankara silandi. Siiɲaa kono nte be wo dulaa to jee. Ite faŋo le Bayi Sankara loŋ moo bee ti. Haa, niŋ i ko haa, taa arrest pour ka threat. Haa, i be i faŋ ne batandi la.